Nú kann eflaust margur maðurinn að halda það að við séum eitthvað að villast, en við erum stödd hérna fyrir fram Reiðhöllina á Akureyri. Og við erum hérna komin til að heilsa upp á hana Ásdísi Helgu Sigursteinsdóttur, tamningakonu. En hún er ekki að temja hunda, hún er að temja hesta. Og hefur getið sér býsna gott orð í þeim bransa. Og hún er hérna inni með hestinn Börk og hann er frá Efri Rauðalæk. Ungur og efnilegur græðhestur, og við ætlum að sýna ykkur svona aðeins hvað er í rauninni líkt í mörgum tamningaaðferðunum sem við notum að hesta og svo með hundana. Já, við ætlum að kíkja svo á hund. Við ætlum að vera með hund semst eftir að hafa kíkt á hana og kíkja á hvað er svona svipað, það er mjög margt svipað með þessu. Já, sýna svona samanburðinn og við ætlum að fara aðeins í þessa atferliskenningar og sýna þær í praxís. Það er ekki fallegt íslenskt orð, praxís. Mjög fallegt. Ég hef svona nánast óslitið verið með hann frá frumtæmningu og hann var frekar tortrygginn ungur hestur í byrjun, hann er sem sagt stóðhestur og það er svona hormónarnir þvælast undir fyrir. Og þetta eru flóttadýr og hópdýr og það tók hann smá stund að fatta það að það var óhætt að treysta mér og vera með mér á þess að ætla að flýja frá mér. Og ég þurfti þetta bara að vanda mig við að missa hann ekki úr mér, þessast úr höndum mér þegar traustið var loksins komið. Hvernig, þú fær svona hræddan hest skelkaðan sem treystir ekki manninum, eða svona óviss, hvernig vinnur þú traustans? Það er ekki eitthvað sem maður tekur svona í spretthlaupi, frekar í langhlaupi. Þetta er eitthvað sem maður verður að taka bara hvern dag fyrir sig, maður umbunar fyrir hvert skref í rétt átt og viðleitni í rétt átt umbunar maður fyrir. Og þetta er oft frekar svona, þarft að hafa tilfinningu fyrir hvað það gera. Það er náttúrulega, ef þú missir í raun og veru á tækifærinu, ef hann virkilega sýnir augnablikkstraust í miðju ótrausti, og þú missir af því og umbunar í raun og veru ekki fyrir það, þá kannski hikar hann 10 sinnum áður en hann býður það aftur. Já. Þannig að þetta snýst mikið tilfinningu og bara í raun og veru setja aðstæðurnar þannig upp að þær gangi upp. Það umhverfið sé ekki trufla og... Já, og maður geti unnið úr því ef það kemur eitthvað upp á. Já. Ef hann skildi ákveða að flýja þó að í rauninni ekkert gerist, að maður geti þá bara með bara þægilegum og góðum aðferðum unnið úr því og svo maður komist svo einhvern tímann eitthvað lengra, sko. Já. Komist í raun og veru framhjá þessari flotta tortryggnishugsun sem að er auðvitað algeng, þetta er auðvitað ekkert, þegar ég er ekkert sköpuð til að bera okkur, þannig að við verðum bara aðlaga okkur svolítið að því að þau eru jafn misjöfn öðru mörg. Já, en nú hjó ég eftir því þú talar umbun. Já. Hvernig umbunar hesti? Sko, þú náttúrulega temur í raun og veru með því að setja ýmiss konar ábendingar á hestinn og það fela yfirleitt í sér einhvern þrýsting. Já. Hvort sem þú ert að hamla hestinum og hægja á honum eða þú ert að hvetja hann fram. Já. Og þegar þú ert búin að fá svörun í rétt átt, þá tekur þú þrýstingin í burtu. Já. Og fyrir hestinum er þetta umbun. Já. Og svo höfum við að sjálfsögðu raddábendingar. Ég nota þær mjög mikið og svona flestir sem eru mikið í hestum. Og það hrósa hesti með röddinni þegar þið þekkja það á hana borð, það getur verið bara besta umbunin fyrir þá. Já. Og svo sjálfsögðu má lauma þeim svona einum nammimóla og svo þetta klappaði minn á milli, þannig að umbunin getur verið mjög margþætt. Já. Ég heyri að þú blandar saman svo mörgum þáttum, þú blandar saman jákvæðri styrkingu, neikvæðri styrkingu og öllu bara sem mögulega hesturinn býður upp á. Já. Og þú talar tímasetningu. Hún er alveg algjört lykilatriði. Já. Þú getur alveg í rauninni glimt framfyrir honum upp að vissu marki ef tímasetningin er alltaf röngjaður. Já. Það er bara, hesturinn getur bara ekki lært það að ef þú til dæmis fórst í góðan reiðtúr og þú tekur hnakkinu af honum og setur hún til gerði og hann veltir sér og svo kemur hann aftur inn og fær þá nammi, þá er hann bara að fá umbun fyrir að velta sér fallega.
hann ekki að fá umbun fyrir góða rautur. Þarna einmitt þetta sem svo líkt með hunda og hesta, að umbun verður að koma í beinu framhaldi af hegðun. Já. Ef að skepnan á að tileinka sér. Já. Og kjósa að gera þetta aftur. Akkurat. Og tengja umbunna við hegðunar. Já. Ég var að spá í Ásdís hvort þú verður til í að sýna okkur hvernig þú vinnur til þess með henni í hendi. Hvernig kennur hann að stoppa og hvernig kennur hann að akta þig og víkjurna þrýstingi. Já, alveg sjálfsagt. Kannski ég myndi bara vinna með hann hérna í kringu hringgerði. Við vinnum mikið með hesta á sveigðu spori. Við viljum geta stjórnaði hvar þær setja niður fæturna. Já. Og til að geta sýnt ykkur það hvernig hann aktar þá þrýsting þá einfaldast fyrir mig að fá hann til þess að víkja undan þrýstingi. Já. Og hann þá stoppar við þrýsting frá taum. Ég reyndar búin að kenna hann um það að ég þurfi í rauninni ekkert að nota tauminn. En það auðvitað bara næsta skref fyrir ofan. Já. En þá auðvitað svarar hann bara umbunni og minni líkamstjáningu. En ég skal sýna ykkur þetta bara með taumnum. Það oft mjög gott að vinna með hestan í hendi. Það byggir upp gott traust og samband á milli okkar og það getur styrkt þetta leiðtogahlutverk sem að ég tók að mér þegar ég byrjaði að temja börk hérna. Og það mjög gott að vinna reglulega með alla hesta í svokölluðum AB-æfingum sem að fela einfaldlega í sér að fara áfram og svo stoppa. Og í þessum æfingum notast ég mestmegnis við hljóðábendingar sem að styrkja þá það að hann svari hinum ábendingunum á sem mestum léttleika. Og til að fá hann til að fara fram nota ég bara einfaldlega hljóðábendingu og það ekkert mikið mál að umbuna þegar hann svarar því að hljóðábendingin kemur bara einu sinni. Svo þegar ég stoppa hann, þá notast ég fyrst við hljóðið og svo kemur létt taumábending. Og þegar hann stoppar hverfur taumábendingin og hann bara sáttur. Svo fyrir við aftur á stað. Fram. Hér ég að umbuna fyrir það að hann svari þrýstingi á mélinn sem að grundvallaratriði fyrir því að geta stýrt hestinum hvert hann fer og hversu hratt hann fer með mann. Fíni. Hann verður auðvitað að svara, sérstaklega ef maður búinn að gera þetta nokkrum sinnum, þá verður hann að svara að lokum nákvæmlega eins og ég vil. Ég umbuna ekki alveg endalaust fyrir viðleitnina. Ef hann orðinn það í raun og veru sjóaður í æfingunni þá ég þá langar mig til þess að hann stoppi bara við fyrstu ábendingu og færi sig ekki að aftan sem hann ekki alveg búinn að ná hjá mér en það nægur tími til stefnu. En við viljum að hesturinn sé hreyfanlegur á alla kanta. Við viljum að hann geti farið áfram og aftur og bak og til hliðar, að aftan og framan og með hestan í heild sinni. Þannig að við notum þessar ábendingar í alla staði. Ég hjó þetta sem þú sagðir áðan Ásdís, þú talaðir leiðtoga hlutverkið og það sem mér hefur fundist bera á undanfarið og síðustu ár, það er svo margir sem að miskilja þetta. Þetta eru eitthvað tísku orð sem mann hafa gripið á lofti, leiðtoginn, og mér sumir hafa bara fengið eitthvað fengið þá hugmynd að leiðtoginn það væri einhver diktator, einhver harðstjóri sem bara verið foringinn og heldur ekki eins og þú nefndir hérna á hann, menn gleyma því að þetta er samvinna. Hesturinn traustið Er það ekki rétt skilið á mér? Þið meinið það þannig? Alveg skilyrðislaust. Þetta að vera í raun og veru góður tamningamaður eða reiðmaður yfir höfuð, það byggist mestmegnis að mínu mati á því að þú hafi skilning á því að þetta er vinátta. Og vinátta, hvort sem maður vart að tala milli hest og manns eða manns og hunds eða manns og manns, hún verður að byggjast upp á gagnkvæmri virðingu og trausti og
raun og veru að allt geti gengið bara smurt, það sé engin átök. Akkúrat. Að það sé skilningur á því í raun og veru hvernig þessu sambandi er háttað. Og auðvitað er ég leiðtogi hestsins og það er það sem að ég verð að vera leiðtogi hestsins. Ég verð að ráða ferðinni og það gengur ekki upp að við deilum leiðtogahlutverkinu. Það er aldrei eitthvað sem gengur upp til lengdar því að við verðum að taka að okkur þetta leiðtogahlutverk til þess að geta tamið hestinn. Því að hann er vanur því úr náttúrunni að hafa leiðtoga og hann er hjarðdýr, hann verður að hafa félaga og svo hlýðir hann leiðtoganum. Hann hlýðir ekki einhverjum sem er jafnfætis honum í hjörðinni. Þeir hestamenn sem eru að horfa núna, þarna sjá þeir bara að þeir geta þjálfað hundi sinni eða nákvæmlega eins og að þjálfa hestinn. Þannig að hundarnir þurfa ekkert endilega að vera óþekkir. Akkurat. Þetta er svo rosalega líkt. Og næst þurfum við kannski barnauppeldi. En Ásdís, bara kæra þakki fyrir þetta og gangið þér vel. Lítið, takk hérlega, sem leiðis. Hundur sem bítur einu sinni mun pottþétt gera það aftur. Hvað finnst þér um það? Af hverju mun hann gera það aftur? Kannski ef að það sem að eins og ég sé þetta, ef hann er bara í nákvæmlega sömu aðstöðu og ekkert er gert og bitið er ekki tekið til greina og skoða hvað gerðist. Er það ekki kannski vandamáli oft? Jú, þetta er svolítið stór fullyrðing. Af hverju bíta hundar? Þannig að við tala um bíta fólk kannski eða önnur dýr eða. Við þurfum alltaf að spá í það, af hverju bíta hundar? Það er náttúrulega svona hræðslubit, þau eru mjög algeng. Já, þau eru langalgengust. Já. Bit vegna þess að dýrið er það hrætt og það er að verja sig. Já. Og þá er bitið í rauninni svona reflex eða ósjálfráð viðbrögð við einhverju. Og þau bit eru oft hérna bara með fremstu tönnum. Og oft eru mörg minni sár svona. Og hérna þá er kannski dýrið verið sett í þá aðstöðu að þetta er eina undankomuleiði fyrir það. Það er að verja sig, það eru stjórnlausna hræðslu. En er það að fara að bíta aftur? Að mínum að þetta er sko að ferða eftir í hvert dýrið fer, í hvað hendur það fer. Hvernig er unnið úr því? Já. Hvernig er unnið úr þessum ótta og hérna er dýrið sett aftur í þessar aðstæður. Já. Þannig að þetta er svolítið stór fullyrðing og hérna og flókið og kannski ekki eitt einfalt svar. Nei, það þarf náttúrulega að meta hvert fyrir sig, hverja aðstæður. Og maður hefur séð hundar sem hafa bitið og farið til dæmis á annað heimili þar sem var ábyrgur eigandi sem vildi taka ábyrgðina og vinna í hundinum og hundinum er blómstra eftir það. Já. Svo hefur maður séð náttúrulega hundar sem bíta og lítið gert og bíta þar aftur. Já. Þannig að sko, maður hefur kannski séð margar hliðir á þessu en þetta er eins og við erum að tala um að þetta er hvert tilfelli er einstakt og maður þarf að skoða það. Já, nákvæmlega. Skoða vel og vandlega og ég held að í mörgum tilfellum þá verðum við átt okkur því að ábyrgð okkar hundaeigenda er ansi mikil þarna. Þannig að ef hundurinn okkar bítur þá berum við ábyrgð á því. Og við þurfum náttúrulega bara að koma í veg fyrir það með öllu ráðum með að vera bara ábyrgir hundaeigendur og passa að til dæmis að þegar hundar er að leika við börn eða passa að aðstæður skapist ekki þetta gerist. Akkurat. Það er líka oft sagt að hef ég heyrt og rekist á að börn séu bitin hundum eða sagt að koma rispur og annað. En það getur gerst í leik. Þess að hundar, þeir leika sér með munnunum, þeir taka svona utanum og stundum er þetta bara rispur. Já. Og hundar eru rosalega meðvitaðir bitkraft sinn. Þú veist, þeir geta borið egg á þess að brotni. Og þeir geta klift sko þykka spotta og víra í sundur með kjaftinum. Þannig að þeir eru mjög meðvitaðir þetta afl sitt en það er þegar öll eru botningfólk þá er það ábyrgð okkar hundaeigenda að passa þá. Bæði fólki og öðrum dýrum. Búfénaði og öðrum. Þannig að þetta snýst alltaf um ábyrgð hundaeigandans. Já.
Þá erum við komin hérna í Lífland á Akureyri, nýkomin úr reiðhöllinni og þar sem við sáum hvernig Ásdís meðhöndlaði hestinn og vann með hestinn. Þar fórum við svona yfir þessar aðferðafræðum sem hún notar sem byggðist upp á styrkingum og leiðréttingum og öðru slíku. Og við ætlum að sýna bara nákvæmlega sama eða mjög svipaðan hlut með hundinn, hvernig og hvað þetta er skylt. En það er eitt sem við byrjum að huga að þó tamningaaðferðirnar séu líkar, sumum tilfellum bara eins, þá vorum við að vinna með hest sem er flóttadýr. Hérna erum við hins vegar að vinna með rándýr sem er hundur, en þeir læra bara mjög svipað. Og þessi umbunnar aðferðafræði sem við notum, umbun, leiðrétting, refsing, hvernig sem er hægt að blandast allt saman. Og þeir eru náttúrulega núna að taka smá hring með hann hund, en eitt sem við þurfum að hafa í huga, það er að hérna, ósjálfráð viðbrögð, hvort sem eru hundum, hestum, fólki jafnvel, við óvæntu áreiti, það er flight, fight eða freeze, sem þýðir annaðhvort slást, fara þær í ógnina eða flýja eða frjósa. Og þetta eru reflexar, þetta eru viðbrögð sem að koma á þess að einstaklingurinn gerir sér almennilega grein fyrir því. Þetta er eins hjá hundum og hestum. Hestar eru flóttadýr, þannig í flestum tilfellum flýja þeir nema þessu króar heila af. Hundar geta farið inn, bitið, en þeir geta farið út líka. Úð. En hundur sem króar af, á endanum þá ver hann sig. Eins og með öll dýr, mannskepnuna og hérna. Þetta er bara svona eins og reflexar á góðri íslensku. Já, þetta eru bara reflexar, ósjálfráð viðbrögð. Og eitt sem menn þurfa að hafa í huga, ósjálfráð viðbrögð, hvort sem hesturinn tók það ákvörðun að flýja eða hundurinn það ákvörðun að verja sig. Ef við ætlum að refsa fyrir þetta, það er mjög hættulegt ef við ætlum að hegna dýrinu fyrir þetta, vegna þess að dýrið getur ekki ráðið þessu. Þetta er vandasamt sko, maður þarf að fara mjög varlega. Þess vegna stillum við upp aðstæðum þannig að við ráðum við þær. Já, einmitt. En sýndu nú smá svipið með hundinn. Þetta er Perlon hérna og það er náttúrulega alltaf mjög gott þegar maður er að byrja með hvaða dýr sem er að meta aðeins dýrið, hvað erum við með í höndunum. Og maður sér það bara á honum, núna þeir eru búin að vera aðeins með hann er pínu óöruggur hérna, pínu svona lítill í sér, en það er oft það sem ég tek eftir með hundar sem eru svona, eins og ég myndi segja bara sensitive, viðkvæmir. Viðkvæmar týpur eins og mér finnst hann vera. Að ef að svoleiðis hundar, ef þeim er refsað mjög oft fyrir óhlýðni, þá bara fara svo mikið inn í sig og verða ennþá erfiðari. Þannig að maður þarf að passa með svona týpu að reyna að byggja hana meira upp og vera blíðari, mjög blíður í samskiptum. Og hérna, en samt sem áður auðvitað hafa reglur og allt það, það er bara að einstaklingurinn, hann kannski höndlar ekki of mikið af, til dæmis, ef það er einhver læti eða ef maður verður pirraður, getur verið mjög viðkvæmur fyrir öllu svona. Og hestar geta líka verið svona og bara mörg dýr. Þannig að hann er þannig að ég myndi alltaf vilja reyna að prófa strax að vera mjög blíð við hann. Þannig að ef ég myndi setja til þess pressu á hann til þess að setjast, ég með nammi, og ég myndi setja pressu og ég myndi sleppa henni strax, þetta er svona eins og með hestana, pressutekni. Þá myndi ég velja hann fyrir það, þannig að ég myndi alltaf reyna strax með svona típu að vera rosalega blíð og allt ég ná ekki strax til þess þannig. Það stundum þegar hundar eru svona ýtnir á mann, þá þarf maður aðeins að byrja svona aðeins ákveðnari. En þessi er svona viðkvæm típa, þannig að en hann er móttækilegur. Hann er mjög móttækilegur. Hann er mjög fókusaður á það og hann hefur áhuga á pulsinu sem þú ert með hana. Svo síðan þar ertu komið svona styrkingu sem að virkar á hann og getur fengið hann til að gera eitthvað. Akkurat, þannig að við ætlum bara aðeins að fara í, við förum yfir í að rölta með hann. Svo sjáum við hvernig hann er komin í að stoppa. Og þannig að hann gerði þetta eiginlega bara sjálfur. Og þetta mannst eins og Ásdís sagði með hestinn, þegar hann sýnir þessa viðleitni, sem hann tekur ákvörðunina sjálfur og vera fljótur umbuna fyrir það. Já, akkurat. Og vera vakandi fyrir þegar bjóða sig svona fram. Akkurat.
svo ótrúlega magna hvað sko lesa í líkamstjáningu. Þannig að stundum, ef maður að biðja hundum eitthvað, til dæmis sem maður stoppar og ef hann maður að biðja að setjast, þá stundum virkar að stíga eitt skref að. Gefa smá nálægð, eins og ég kalla það svona pressu, og þegar hundurinn gefur eftir og sest, þá fær hann velun. Og hann bara rosalega duglegur þessi, alveg. Þannig að hann allavega ekki að tosa í mig neitt. En ef þú myndir segjum að það væri ekki svona magnaður og þú verður að kenna honum að stoppa með þrýstingi, með að beita þessari Akkurat. Með að beita þrýstingi og nota þessa neikvæðu styrkingu. Já, akkurat. Hvernig þú myndi gera það? Ef ég myndi kannski kasta þessu svona og hann ætlaði svona, myndi vilja kannski fara í þetta og ég set pressu. Já, duglegur. Ég myndi velja hann fyrir að losa pressuna sjálfur. Þannig að ef hann að tosa í mig og eins og sjá, þá hann svolítið svona, þessi típa, þannig að ég reyni að vera mjög blíð við hann. En ég gef hann pínu pressu. Já, flottur. Þannig að þarna ég að velja hann fyrir að losa sjálfur pressuna. Þannig að ég kalla þetta pressutækni, ég veit ekki hvort það sé nota. Þetta neikvæð styrking. Já, þetta neikvæð styrking. Og markmið alltaf að þurfa eins litla pressu og mögulegt er. Og náttúrulega margir sem bæta hljóði við. Þannig að maður segir, í staðan fyrir að nota pressuna. Já. Þannig að það bara... Alveg eins og með hestinn á þann að hann kemst upp með að fá velun fyrir svona grófari hegðun fyrst. En síðan gerur þær kröfur að þú gerir þá kröfur að hann leggir sig meira fram til að fá umbun. Þegar hegðunin er lærð. Ef við förum bara í jákvæða styrkingu. Bara í jákvæða styrkingu, ok. Þá veluna í hundinn í beinu framhaldi að einhverju hegðun. Ég veluna einhverju jákvæð, það er plús. Ég bæti einhverju við. Sjáðu. Nú kemur hann hérna og ég sýnum persónu, hann velur sjálfur að setjast. Leiðum hann velur það sjálfur, ég býð hérna þess, hann sest, var hann alveg leið. Þetta eykur líkurnar á því að hann velji þessa hegðun aftur. Þetta er það sem kallast jákvæð styrking. Þetta er jákvæð styrking. Þannig ég umbuna rétta hegðun. Akkurat. Ég held að einkenni bara líka, það er svo gott ef maður er að þjálfa, að hafa mörg tól í bóksinni hjá sér. Það hafa lært ýmislegt og það er aldrei að vita nema að þurfa að nota það fyrir einhvern einstakling sem þarf eitthvað sérstakt, þeir eru svo misjafnir. Já, eins og áður kom fram, það er engin eins og við þurfum að hafa kannski svona ýmsar leiðir til að greiða úr flækjunum. Akkurat. En þetta er alveg svona einföld grunnvinna sem við vorum að gera hérna. Ég held að við séum búin að fá svona nokkurn veginn skýra myndaði hvernig þetta virkar og hvað er líkt á milli tamningu á hundum og hestum. Svo bara halda áfram. Já, þetta hvimleiða vandamál sem er að pirra marga, það er þegar þeir eru að mæta öðrum hundu og hundurinn byrjar að toga og það byrjar alls ekki spenna og oft er þetta eitthvað bara það sem við erum búin að í rauninni segja hundunum á þess að vita að því sjálf, bara með líkamsmála okkar og hegðun. Því að þegar við mætum kannski öðrum hundum á gangi, það ósjálfrátt stífnum við og þurfum að toga í tóminn og við þurfum að búast við í versta. Og þannig getur vandamálið undið upp á sig orðið stærra og stærra. Og hundurinn ég vil fara að túlka það sem við séum að mæta, hann sé vel eitthvað hættulegur. Og við erum að segja honum það í gegnum tauminn. Við þurfum að spennast upp, við þurfum að stífna, þannig að hundurinn skynjar það, já, hugsanlega er þetta eitthvað sem bara þarf að varast eða reka burtu frá okkur eða tjekka á eða eitthvað. Þannig það sem við gerum, þetta er voðalega einfalt. Það er bara við æfum okkur í að mæta öðrum hundi og leiðum við mætum honum, þá heimtum við athygli. Þá sýnum við hundunum, þá köllum við á hann, sýnum við nammið, bolta, hvað sem er eitthvað sem þannig að við fáum athyglina frá hinum hundunum eða fólkinu sem við erum að mæta á okkur. Og það sem gerist með því er einfaldlega það að hundurinn fyrir að tengja það að þegar við erum í labbitúr og við mætum einhverjum öðrum með hund eða bara einhverju labbandi fólki eða hvernig sem er,
þá gerist eitthvað skemmtilegt. Þá má hann búast einhverju skemmtilegu fyrir okkur, jákvæðri athygli, við köllum á hann og gefum hann eitthvað. Þannig að þá, í stað þess að tengja eitthvað neikvætt við það, þá tengir hann eitthvað jákvætt við það. Þetta tekur nokkur skipti, ef maður æfir þetta eins og þið sjáu þegar gerist hérna aftan mig, tekur nokkur skipti, en þetta er mjög fljótlegt að laga og einfalt. Þannig bara erum við búin að í rauninni kenna hundinum eitthvað sem svona finnst óþægilegt á þess að við hreinlega vitum að því. Og þannig með þessu móti þá snúum við við. Trillugur. Sko, nokkuð mál? Ekkert mál. Ekkert mál. Bara gaman. Trillugur.